Шупашкарти кадет корпусне туса ҫитериччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫак эрне вӗҫӗччен вак-тӗвек ӗҫсемпе саплашса пӗтмелле. Атӑлҫирен 400 ача йышӑнма хатӗрленекен шкулти паянхи лару-тӑрупа Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Ваттисен йӑлипеле пысӑк ӗҫе нимелле. Кадет корпусне тунӑ ҫӗре явӑҫтарнӑ халь пурне те. Хӗсметре тӑмалли ҫар ҫыннисене хатӗрлемелли корпус хальлӗхе хатӗр мар-ха. Ҫурлан 25-мӗшӗччен. Унччен пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ пӳлӗмсенче тирпей-илем кӳрет, сӗтел-пукан вырнаҫтарать, ӗҫ вара туслаштарать. Эпир 7 В класра вӗренмелли ачасен ашшӗсемпе амӑшӗсем. Вайберта ушкӑн йӗркелерӗмӗр, витресемпе татӑксем пуҫтарса килтӗмӗр. Пирӗн хыҫҫӑн ачамӑрсем те туртӑнаҫҫӗ. Ӗнер килсе пулӑшрӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырман, сӗтев шыраман хастарсем хӑйсен ирӗкӗпех килсе пулӑшма хапӑлланӑ. Эпир ҫитнӗ тӗле хура ҫӗр сарса курӑк вӑррине акса тухма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Пархатарне вара 10 кунран кӑна хаклама май килӗ. Хальлӗхе юрӑ-ташӑ карти ҫавӑрмалли акт залне пахалама май пур. Тап-таса та ҫап-ҫутӑ, хӑтлӑ, пысӑк пӳлӗме тӗрӗслеме килнисене кунта ҫар уран кӗртеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кӑлтӑк шыраса тупайман. Сӗтел-пукан, сывлӑш ҫавӑракан тытӑмсене те хакланӑ. Вӗренмелли пӳлӗмсенче эпир сывлӑшра наркӑмӑшлӑ им-ҫам пуррипе ҫуккине, хӳмесенчи сӑрӑсемпе хутӑшсен пахалӑхне, радиаци калӑпӑшне виҫетпӗр. Ҫав йӗркепех шыв пахалӑхне те тӗрӗслӗҫ. Ӑна уҫлакан пӑрӑхсене ҫак эрнере хула тытӑмӗпе сыпӑнтарсан. Пур ӗҫе те Татьяна Казакова кадет корпусӗн ертӳҫи йышӑнать. Хапхаран кӗмелли лапама та. Ҫула сарса ҫитерсен тавра ҫулпа ҫӳреме вара тӳр килмӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.